Orna tala til þeim. Mér lóðum að gera minna á þín. Og sjálf það var gerst. Lúbúk sem hætti mál og dæmt að þetta múla mér dækir. Þetta er við að dúla að lýsa þetta vatum. Ég mál þannig að þetta kast að ganga góras í að bregð fyrir. Ni kos mai tante doma wa hal bai molan kosin. Te wit mi doma wa hal ta. Ya gel. Elisa, mo wa sinu kala. Tam no te an galaxy te dol no. Kom. Se wit ol na te kurb. Se la paras a kom ma po hien dan solo mix. Te ye hoi gex kuna ta. Mä pikin meidän, se oli sellaista rääkkimää. Elisa, kas sukaan on kaikki oras? Mä en tiedä. Tuntuu kyllä ne kuuleks. Niin, hea tunne on kuitenkin. Jaha, kas ei tohi vielä sit välillä tulla. Miks mitään? Mun on jo niin hea tunne. Vimmis? Elisa, mä arvan, että sä saat pahantata. Ära muretse nyt. Lähme välillä. Elisa, sinunko ei ole vielä kaikki korras? On kyllä. Mitä sä selätät? Minä rahoitko tuotissa? Ei! Elisa, polun. Ei lähe. Kas kõik on ikka korras, ta tahab minna ära. Jaa, mul on nii hea tunne. Ta peab pikali minema. Ja ta saab varsti välja umbes tunni aja pärast. Miks ta praegu ei või? Kuna ta on praegu natuke hullumeelne, nagu te näete. Ja sellepärast, hea küll, ma ei taha seda nakatust saada, nii et ma arvan, ma lähen ka. Jah, pole ma läks. Ma lähen ka. Head aega, külastame jälle. Oh, nii tõrhen, et ikka inimesed toetavad enda sõpru või sugulasi või õdesid ja vendi. Noh, pereliikmeid. Veel lihtsalt bussi ootama. Paar tundi hiljem. Ta magab mind enda üles arutama. Ärge külas, preili. Mis on? Te võite haiglas tälle minna. Lõpuks avati. Aitäh teile, edaga. Natuke sätin sinna asju korda. Ma olen ikka nii rõõmus, ma koju sain. Ehk ma siia istusin? Ma olen jala ja koju. Mine kõningi kogu aeg. Kummale poole? Ma ei teagi. Äkki siin. Ma olen päris kiire. Ei, äkki hoopis sinna. Jaa. Tšau! Tead, ma kohtusin tee peal õpetaja, kui ma koju läksin. Okei. Ja ta ütles, et homme on viimane koolipäev ning et tuleb aktus. Ma tean seda. Oota, aktus? Jaa. Okei, ma pean end ette valmistama. Ma olen nii elevil juba. Miks sa elevil oled? Mina küll tahaksin nüüd kool veel, kes saaks edasi. Sa oled ivalik. Aga mis sind siia toob? Mind? Ma ei tea, ma mõtlesin just tulla sindu vaatama mõndagi. Mida? Ma olen ammu juba väljas. Okei. Äkki tuleb mulle? Hea küll. Lähme siis. Me oleme kohal. Tule edasi. Ära karda. Oh my god, sul on ilust juba. Tänan. Nii et, jah. Mida sa teha tahaksid? Mina vähem. Ja sina? Ma ei tea. Vabandust. Nii, see ma ostis sulle selle.
Aitäh, Liisa. Palun. Oh my god. See, mits. See on nii lõinu, vaata. Vaata lihtsalt seda mitsi siin. Oh my god, siin on nägu. Siin on nägu, saad aru. Väga ilus. Proovin seda pähe. Kas mulle sobib see? See on väga ilus. Kas kõik on korras? Kas sinuga on ikka kõik korras? Ma olen nii närvis. Ma olen ikka sinu pärast. Ma kardan, et sinuga juhtub veel midagi. Ära karda, see oli kõigest väike kriim. Me hüppasime aknast alla. Ma ainult ei päästin teda. Jah, aga see ei ole normaalne. Hegel, muuten mütsi peast ära. Aga sa ei tohi seda enam teha. Okei, nii et jah. Mida me siis teeme? Ma ei tea. Ma tean tegelikult. Vaatame horroreid. Okei. Me ei mahu vist siia kahetisi. Ma panen selle tuli ära. Ja tõmbame tiivad. Väga hea. Hegel, mida sa tahad? Ma ei tea, pane mingi. Hegel, ma tean väga head saada ja õhtu. Mul just ei mailistas, et ma pean ära minema. Okei. Nii võtame tiivani tagasi. Okei. Ma ei tea, tegelikult. Ma saan ise ka hakkama. Hegel, tšau siis. Tšau. Homme on juba aktus. Nii, väga hea. See müts on nii ilus. Ma olen nii tänulik emale, et ta ostis selle mütsi. Wow! Kuulake, palun mine magama, sul on oma aktus, ma tean seda. Oi, kus sa juba teada said? Mu klassiõde ütles mulle. Hegel, aga mine nüüd magama ja hilja õhtu on ka juba. Kell on juba 8. Las ma vaatan. Ma näitab kell 9 kell arvuti. Anna juhu siis meie kellad on valad. Hea töö tema! Ohtu juba laks. Eks ma jään siis magama? Nii elävil.